1, 2, 1. 6, 1, 2, 3. Lu gak ngerti panas? Ngerti gua. Bloon lu. Bang, orang kampung sini bilang. Apa namanya? Bang, hilang tradisi dimakan zaman. Budaya asing selalu bangga-banggain. Nih, masuk ke tempat jorokan gue kudu yang sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya ayah mohon maaf bang. Bila kata kedatangan ayah ame bang Abdullah orang tua serta rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame bang Abdul ame orang tua bikin ngagetin, ayah sekeluarga bang minta dimaafin. Waduh bang, kalau kata orang kampung sini kalau soal maafin soal gampang, jauh-jauh ke rawa buaya, jadi jauh ke rawa kemiri. Orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya. Maksudnya tujuan lu rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Lu mau ngapain sama berjamaah? Mau ngapain yang jelas? Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayah datang sama Bang Abdul, udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Jadi Bang Abdul jalan kaki kemari ada tujuan. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kagak bakal nantinya nih Bang Abdul berlari-lari. Kalau bukan lantaran Pop Putri, kagak bakal nantinya Bang Abdul datang kemari. Lantaran siapa? Pop Putri. Di sini Pop Putri banyak. Lu Pak Putri siapa? Maksudnya? Nama panjangnya siapa? Namanya Pak Putri. Nama panjangnya? Iya, Kang Pecel Pak Putri. Lu Pak Putri siapa? Putri yang mana? Bang, nama aslinya bang. Nah, jelas lu. Oh, Putri Malesari. Pak Putri Malasari. Siapa? Putri Malasari. Putri Malasari? Iya. Bapaknya siapa? Oh, bikin KJP. Lah, harus jelas. Hah? Jelasin siapa bapaknya? Bapaknya, Bang. Bapak marah. Maran! Lu tahu lu dia. Ya gue nanya. Takut lu salah orang mau lu. Kagak. Oh, lantaran Pak Putri anak juragan gue. Bang, lu bilang nama Bang Abdul. Kenapa? Kakak salah Bang Abdul beli lemari, terus tapi rusak kuncinya. Jadi? Kakak salah Bang Ajo jauh yang lemari, tapi sayang anak juragan gue yang punya. Siapa? Babanya bego. Pulang lah tuh kena anjir bego. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini siang abang gantiin. Hah? Kalau bicaranya Pop Putri udah ada yang punya. Nih kalau Bang Abdul demen siapa mau ngalahin? Ngotot lu. Cintanya mentok di gang masjid. Di gang dia nggak ada perawan. Cabe-cabean banyak. Nah, Di kampung sini jangan perawan. Nenek-nenek, lu colek berurusan. Paham ya lu? Lama lagi. Pulang. Ogah. Lu kok ngotot? Belum dibayar. Udah. Gua tonjok lu. Saya udah dilunasin, bawel banget lu. Bego lu. Lu. Pakai ngomong-ngomong jagoan bayaran. Ya biarin aja. Hei. Kenapa? Lu kalau lewat jalan Kemayoran, Terus? hati-hati jalannya licin. Jadi, Daripada satu monyet sampean, lu pilih mati atau batalin? kagak bakal gua batalin. Batalin! Kagak. Lu mau nggak mau batalin? Kalau Kemayoran jalannya licin masih ada jalan sebelah kanan. Niat hajat kagak bakal diurungin. Nih sebelum Bang Abdul duduk di pelaminan. Ngotot lu. Bekeras. Nggak ada pelaminan, bego. Itu tenda. Pelampang namanya, bego. Biarin aja. Intinya ada. Kan lu bilang gak ada pelaminannya, bego. Lu mau ditangkap. Biarin. Bangkan lagi gue bilang nama lu terakhir kali. Jadi. Udang duduk datangi musiman. Terus? Besok pada bulan Asyura. Ah. Kalau Bang Badru pengen ke dalam, lu keburu juragan gue punya jawara. Mana? Hei, pinggir biar gua ngadepin. Hei, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali semana. Ini keburu penghulu datang dah. Lama-lama. Jangan mabok. Nama jual ini gua sedikit gua buka permainan. Oh. Cukup. Gua pantun lupa juga. Lupa juga gua buat permain. Ikan bawal ada di kali, abang jual terpakai saya beli. Bintang sawan awan hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih terpaksa centeng-centeng Bang Abdul yang turun satu persatu. Gua. Bukan gua, jangan dihitung Bacarawi kudu pelan-pelan. Bukan gua lupa ngomong dulu sih. Gua malu arwahnya Bang Pitung kalau orang Betawi kagak punya pukulan. Cukup. Wes. Jangan merapat buruk di depan gua. Buku SMS dulu dong lu. Mana kacamata gue? Juga pecah bego. Manusia mata empat, maju lu. Ngomong apaan lu? Manusia mata empat. Ngomong apaan? Manusia mata empat. Mengajar lu. Ini gamparan, di mata lu tuh ada empat. Hah? Nol, dalam ada, luar ada. Gue jatuhin harga gue, harga diri gue pegangin. Mau pecah kena gantiin gue bego. Kopet tuh, mentang bego. Lu mau ngapain kemari? Ya, PA, harusnya gue yang nanya tujuan lu kemari pengen ngapain? Balik, balik. Gamparin mulu. Gue mau dudukin juragan gue di pelaminan. Oh, jadi juragan lu pengen dudukin di bangku pelaminan? Hah? Bangkunya gue tebang. Dihambal. Hambalnya gue golong. Di ubin. Ubinnya gue bongkar. Material bego. Lu kayak tukang material. Berantem, jangan berantem, ngomong mulu. Ah, banyak kan tuh. Padang merahan lah. Gue kayak artis KDI di Sawer. Ayo dong. Kenapa lu? Ngotot-ngotot. Kenapa? Emang main balon itu tugasnya harus melotot-melotot. Oh begitu? Ya kalau gede balon cacingan. Ya terus gimana? Ya, terus gimana? Maksudnya? Lah gue gimana jadi? Oh begitu? Hah? Lah belum tahu siapa gue. Gue kacamata dulu. Pegang Ji. Ada kacamata kemarin. Belum lunas gitu kan. Kenapa? Lu belum tahu siapa gua? Ya, lu siapa? Orang tua dibego-begoin di sini. Ya emang lu siapa? Bapak lu bego. Bang, gamparin lu bang. Lu siapa lagi? Gua ipar lu goblok. Lu adik ipar gue. Lu adik gue gamparin. Bini lu kakak gue. Lagi saudara digamparin. Di palang pintu doang abang ipar bisa digampar. Enak kan merah. Gimana? Gimana? Orang tua apaan begini? Kenapa? Ya, sekarang kan lagi zamannya virus corona. Iya, gua tahu. Nah, belajar online. Hah? Kagak bisa ngertiin banget. Kenapa emang? Ya, anak minta beliin pulsa kuota. Hah? Apa? Malah pulsa listrik lu beli. Gak judulnya pulsa. Ya, masih gua ngetik di listrik, mati ya gue. Ya, gua mati nggak apa-apa. Ya, emang apa? Ya, gua yang ngatu anak apa, Pe? Anak gua banyak. Ya, banyak bagaimana? Lah, anak gua banyak. Lu nggak jelas, saya lupa nih. Ya, gue ngurangin beras, bego. Ngurangin beras gue. Bukan makan paling banyak. Ya, paling banyak juga lu. Beras baku lu telan. Ya, gua makan minum. Mati dong gua. Tapi jadi orang tua nggak betul juga. Lu bego anak. Kemarin Pak Ustadz suruh bawa sapi ke masjid, bukan sapi yang lu seret. Kan gua seret. Nah ini yang lu seret-seret. Gua pikir sapi lagi tidur. Ya gua seret makanya. Ya lu tutup dah. Nah lu aja mendingan. Lu tutup. Duit gua pasang dadu, pukul tong-tong kali cerame. Dua jago, dua anak bapak mau diadu. Kita tonton rame-rame. Ya. Ya mana? Lu pukul mana? Hah? Lu pukul mana? Gue. Gua pukul kiri. Gua kanan. Nih. Ayo. Ya. Pas. Lu pukul kiri, gua ngangkis kanan. Ya terus. Gua nampak gue ini. Ya main parang itu kudu licik. Oh iya. Tahu anak gua licik. Biarin aja biar enak. Andin seneng banget jalan. Dua, oh. Nah. Dua, nih, ta. Nah, nih. Tahu anakku jadi homo. Apaan kulit lu bukan banget kebakar. Nih, oh. Jelas. Nih. Nah, ayo. Pelan-pelan. Nah, jatuh. Udah kalah lu. Ah dulu, gua dibohongin. Jatuh udah. Gua dibohongin. Oh, lu masih nantangin Lah nih? iya. Oke, jadi terus. Coba lu pasang. Ayo pasang lu. Nih, lu. Tuh, lu, tuh. Bang. Mana lu? Kayak lu serem juga. Ya iya lah, coba bisa nggak? Ya bisa gue. Coba. Sah. Tuh. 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 Samaan. Ayo dah pasang dah. Pasang. Kaki kanan lu depan. Ayo pasang. Ya udah. HP lu jatuh, Pak. Mana? Bohongin kan lu. Tikus laki, sinian. Ini gua udah maju anak haram. Buset. Bang, dikatain anak haram, Bang. Biarnya babahnya ben aja yang marah. Tahu nih laki orang tua. Dikatain anak haram tuh. Tapi Lu lu kalau ngomong suka bener. kan gue ngatain dia, Bang. Iya, suka bener. Ini kalau kata orang Betawi bilang lebih baik lu balik cari perawan di kampung yang lain. Kagak bakal nantinya gue balik. Oh, jadi kakak bakal mau balik. Orang belum dibayar bego. Yah, apaan belum dibayar? Udah tadi gue pagi dicekelin sama Kiki. Duit. Oh, udah cekelin duit. Tonjokan. Bonyok muka lu ih. Lagi lu bayaran aja. Ini kalau kata orang Jawa bilang, Hah? ojo lali sing penting kendor. Ngerti-ngertian kendor lu ih. Yang ngerti lah, Apaan tuh yang kendor? biji bawah lu kendor. Iya. Kurang ajar lu. Ya iyalah. Kurang ajar lu ya bapak gue dikatain kendor. Ya, kemarin gue liat celananya gede sebelah. Kalau kata orang Tegal bilang, Iya. sing penting ngoro opo-opo. Muka lu tuh kayak topo. Apaan sih opo-opo? Muka lu jember kayak jerawatan. Ya, Kayak jerawatan. ya terus, Muka lu kayak topo. ya, opo-opo. Oh, Oppo, handphone Oppo. Ya apaan sih nih? Budak. Apaan Opo-opo. Lu pengen beli handphone Oppo kan? Opo-opo bukan opo, aduh. Lah kirain gue lu pengen beli handphone ih. Ya emang kenapa? Emak gue jual handphone ih. Handphone apaan? Ada handphone Samsung model lama. Ya, Samsung model lama apaan? Haji Iwan. Taruh dulu. Hah? Samsung Haji Iwan. Haji Iwan. Ah. Haji Iwan kakek gua, PA. Ini lagi. Bapak lu dikatain tuh. Oh. Halo. Parah jadi orang tua di mana? Ini anak bocah pada Tahu, Ya terus? Lah, sekarang gak usah main kekerasan. Ya maksudnya? Kita main kepintaran. Ya seterah lu. Lu bisa bahasa Inggris gak? Ya elah, baru katanya bahasa Inggris. Oh, lu bisa tuh bahasa Inggris. Ya bisa. Brazil, Itali, Belanda, Jerman. Oh, lu bahasanya apa tuh? Ya itu baru nama-nama negara. Sekarang mau tanya sama lu. Kenapa? Ada musang 3 yang listrik. Gue tembak 1, jebret. Jatuh mati. Sisa berapa itu musang? Ya gampang banget, sisa 2 lah. Lu sekolah di mana ih? Ya jelas lah, musang 3. Iya. Tembak 1. Ah. Ya sisa 2 lah. Mati semua lah. Ya kok mati semua? Yang satu gue tembak, jatuh mati. Nah, yang satunya lagi pas gue tembak, dua. Dia bilang, ampun pak, saya belum nikah. Ya. Kan gitu. Masih ada satu lagi. Yang satu lagi pas gue tembak, ampun pak, saya anak yatim. Ya. Yang bego lu apa gue nih? Lu yang gue begoin, emang musang bisa ngomong. Ya, iya bener juga. Sekarang gue mau tanya sama lu. Iya. Ada kebo di laut. Ah. Nongolnya di mana? Ada kebo di laut, nongolnya di mana? Di berita-berita lah. Ya salah. Kok salah sih? Ya iyalah. Di koran? Salah. Terus di mana? Di sini nih. Apa nanya apa nih? Ada banteng nikah. Pantatnya ada berapa? Satu. Banteng kawin pantatnya dua, bego. Mami laki bini. Kok dua sih? Lu nanya gak berani? Apaan? Ada tiga lah. Tiga dari mana? Ya di atasnya lu nomprok. Abang gua kerajinan nomprokin kebo. Ini gua tutup dah. Iya. Emang orang hitam bang, tempel koyo. Berantem yuk. Ya. Sini lu. Awas. Songong banget lu. Sono. Lu ngilang, lu nafsu banget. Ayo lanjut. Jaring. Lagi berantem. Lagi zamannya corona, duit susah dicari. Ya duit doang, cari aja lu kali di bank. Kagak ada pengen tangkep. Ayo. Tambahin lagi, tambahin. Tambahin lu. Banyak banget, Pak. Lebaran. Makasih, Pak. Makasih, Pak. Oh, lanjut lu. Dapat duit banyak, pegangin. Lah. Tuh. Nah. Tuh. Aduh. Wah, apaan sih ini? Dada gue sakit. Emang apa? Belum dikasih makan. Belum makan, gue juga. Belum makan udah dikasih kopi. Ayo. Nih. Tuh. Dah. Siap, gue jauh. Lanjut mama. Lu nomprok apaan? Bawahnya batu, bego. Iya, lempar dong. Kita lagi ngobrol, kacau dia nomprok-nomprok aja dong. Lagi gede situ. Ini gue ngobrol sama hijau. Kesalahan lagi. Jangan. Lah. Tuh, yes. Bang. Jatuh, Bang. Lagi. Pajak jadi bahan pajak. Tangan banget ini Pak Haji gimana? Kamu sudah batang. Pulang lu. Hei. Bercanda ini hari. Ngapain? Serius? Hei, nggak bercanda nggak dibayar, bego. Tawa lu. Ya, mau ngambil. Bagaimana lebih baik? Terserah lu. Kasih masuk tuan muda. Enak banget segitu aja lu. Kalau kakek orang kemadam kebakaran, pantang pulang sebelum api padam. Kalau kakek babe gue. Kenapa? Jangan pulang kalau belum sendal. Maling sendal. Turunan maling, bego. Pulang lu. Oke. Lu tuh ngotot. Jalan-jalan ke tepi rawe makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Biarin aja. Bang. Kenapa? Kerukut Kampung Sony. Anak Palmela di dalam gua. Jadi, gua dia lantaran takut jadi berani. Karena di sini ada emak gua. Mana? Mak doain mak. Diam lu goblok. Gua pakai paru bego. Gua pantun lupa, gua salah-salah aja. Malah nggak nyambung gitu. Bang, lari-lari di siang hari apaan sih tuh? Dan diambil. Diamin lah. Diam. Jangan ambil, biarin. Oke. Ambil. Lu aja ngambil. Udah kebanyakan duit. Lebih susah lu bego. Kemarin gua liat anak lu ngecek kucing. Ambil. Buat disusu bego. Pulang. Oke. Bang, Kenapa? Lari-lari di siang hari. Terus kembang hitam belum tentu mati. Jadi, dat iku di masjid. Gue jongkok diri. Gue jongkok diri. Cuma berantem yang gue cari. Nyari WC bego. Tolong. Ini malu-malu. Mana? Terserah lu. Udah. Kalau begitu jangan lame-lame. Pelite sumbunya hitam dipasang buat nerang. Ini hari jangan banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakal menang. Hah. BBM dulu bego. Jangan narik-narik celana. Emang apa? Biji nekuk. Diam. Lu diam lu. Lu kata gua topeng monyet. Mirip katanya. Sini yang bego batu. Kapan berantemnya? Aduh, lu bang lagi nyari ancang-ancang. Bayaran 400 geledak. Ayo, res. Ayo mukul. Lu yang pukul, pukul. Beratus. Iki mukanya bonyok 30.000. Butuh dirauk-rauk tuh baru disawer. Si Ade mana? Adanya mana, Bu? Ada duit. Hah. Bas. Wah. Ah. Ah. Mana? Apa? Hah. Bisa gak lu? Tempat gue nih. Lu songong banget. Apa ya? Hei, juragan gue jangankan golok, ular. Diputer. Dicatek bego. Lu ngapain lu? Lah, lu tadi muter-muter golok depan Lu gue. bisa gak? Lu berapa golok? Satu. Nih gua 2 golok. Mana? Andai kata 1 golok nunjuk ke Bang Abdul, saya potong jawab. Gue. Lu jagain situ. Jadi. Nih lu. Kita jagain bego. Nih lu lihat. Ya. Bego. Orang jago kalahnya orang bego. Wah. Hah? Aduh. Kok lu nggak pegangin deh? Baru gua ngitungin buat babi orang tuh. Udah dah, gimana dah? Gimana aja? Gimana tuh? Lu balikan surat tangan. Oke. Oh, lu tetep mau bikin runyam? Iya. Lu belum tahu siapa gua? Siapa? Gua di sini yang paling angker nama gua lu tahu. Siapa lu? Lu kenalin nama gua Kiran. Terus adapun Kiran tulen orang Kemayoran. Di depan Kiran ngomong jangan sembarangan, jangan susumbaran. Kalau sekian udah bergebrak ini satu rombongan bisa mamrak mauran. Begitu. Emang begitu. Bang. Lu kayak Iwan. Udah kalau begitu jangan rame-rame dah. Gimana? Habisan nih. Gua belum habisan, belum habis. Ah, Samsu sebungkus. Haji, sampai lu Haji. Patu. Nyariin aja deh. Ice! Wes! Ice! Wes! Waduh, Udah. Oh ya Pak, maju, ambil. Ya. Apaan lu? Banyak digendut nih. Udah gimana Pak Kiki? Apaan? Kira jago-jago abang udah pada kalah, pel lebih baik juragan udah bisa masuk bang. Bang, lu nggak suka abang tuh dapetin anak perawan kampung sini. Bang, dia tahu. Yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama dia bunuhin, tapi masih ada syarat yang kedua. Assalamualaikum ya abil kiram. Inna jami'an bi hurmati azabil majalisi uqadatun nikah فاقبلوا بترحيم والسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Gimana bang soal silat udah tunjukin, ngaji juga udah bang dengar, apa sekiranya bang Abdul sama orang tua udah bisa duduk bang. Bang, kalau kata juragan gua sama keluarga besar cukup soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang bisa. Juragan gua cuma pesen, mangga buka sembarang mangga, buah kuini dalam alapin. Bang abang amat bangga, calon menantu bang Abdul yang juragan gua harap-harapin. Alan wasalan buat abang satu rombongan.